Sali zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf dem Kanal Ask Switzerland. Aber heute nicht allein. Wer ist denn das? Das ist der Morris von Hübsergnock. Ich bin der Nick von Hübsergnock. Sali zusammen. Ja, und ich bin der Lionel. Ich glaube, wir dürften ihr einigermaßen kennen. Und wir haben auch auf ihrem Kanal ein Video zusammen gedreht und das ist gerade am Ende von diesem Video verlinkt. Und jetzt geht's los. Viel Spaß! Jetzt ist es ja so, wir stehen hier im politischen Zentrum von der Schweiz, da jetzt ein paar Staatskunden fragen. Die erste Frage ist, wie viele Kantone hat die Schweiz denn ganz genau? Keine Ahnung, 26 oder so. Das hat ja gestimmt, sensationell! Keine Ahnung. Schätze mal. 38? 23 oder so. Ja, die Liga hat gestimmt, 26, okay. Und wie viele Einwohner hat die Schweiz? 8000. 8000? Ja. 8 Millionen, 8,7. Sensationell. Was? Nein, Millionen! Millionen. Bist du ganz sicher? Ja. Ja, ganz sicher. Ja. Absolut sicher. Ja. Okay. Welche Landessprache? Deutsch, Italienisch, Französisch, Rätoromanisch. Wow. Schweizerdeutsch, Französisch, Italienisch und Rätoromanisch. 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 Könnt ihr mir einen Bundesrat nennen? Sommaruga. Sommaruga, ja. Sag nochmal, ich habe es nicht verstanden. Sommaruga, da. Simonetta Sommaruga. Ueli Maurer. Richtig, korrekt. Wo wird denn der Bundesrat genau gewählt? Ja, in dieser Kammer. Aber ich habe keine Ahnung wo. In der Dunkelkammer, dort wo die Fotos entwickelt werden. Nein, keine Ahnung. Im Bundeshaus? Wo ist das Bundeshaus? Da hinten. Richtig. Ein kleiner Tipp, wir stehen etwa 30 Meter davon weg. Da innen? Also, das ist jetzt wirklich einfach, hier das zu beantworten. Aber wie heisst denn das Ding? Bundeshaus. Genau. Im Bundeshaus. Genau, und wer macht das? Der Bundesrat? Wählt der Bundesrat? Nein. Die Schweiz, also das Volk? Das Volk wählt der Bundesrat? Nein, auch nicht. Bevölkerung. Bevölkerung? Nicht ganz. Was könnt ihr euch sonst noch vorstellen? Ja, das Volk. Das ist das Gleiche wie die Bevölkerung, aber sonst noch etwas? Ständerat, Nationalrat. Richtig. Oh, hure gut! Korrekt, genau. Wer genau ist der Wilhelm Tell gewesen? Der hat den Äpfel von seinem Sohn aus dem Kopf weggeschossen. Sensationell. Sag mal, bist du bekifft? Oder? Nein, Warum findest du das so lustig? einfach. Einfach so. Das ist lustig. An meinen Akzent oder deinen? Deine? An meinen, okay. Das hat zu tun mit dem Alterli und Äpfelschuss und so weiter und so fort. Und dann gibt es noch den Gessler. Gessler? Ja, das ist so, wenn man einfach Wörter aneinander reiht, aber versucht, etwas Sinnvolles rauszubekommen. Es hat sogar noch geklappt, muss man sagen. Von wem hat er den Äpfel runtergeschossen? Ja, also von einem Uli oder so, keine Ahnung. Von seinem Sohn. Ist der Bundesrat Regierung oder Opposition? Hä? Was? Regierung oder Opposition? Das ist Opposition. Opposition. Das ist die Minderheit. Gar keins. Was? Was? Ist der Bundesrat Regierung oder Opposition? Das ist doch keine Frage. Ah, jetzt wird ich noch disst. Aua. Regierung? Sensationell. Okay. Many people say that Canadians love to apologize. So my question is, what's so funny or what's so satisfying about apologizing? I don't know, it just makes you feel like a better person. Really? Now that you have a platform, what do you want to apologize for? I have nothing to apologize for. Okay, maybe for Justin Bieber? No, he's pretty sweet. Do you like him? I don't, well, okay, this is your choice. But you have another Justin in Canada, your prime minister. What do you think about him? I like him. You like him? Yeah. He's legalizing weed, so.